हेलो दोस्तों, क्या आपकी इंग्लिश को भी सुपर स्ट्रॉन्ग बनाना है? क्या आप नए वर्ड्स सीखना चाहते हो जो आपकी बातों को स्मार्ट और इम्प्रेसिव बना दे? तो आज की वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि यहाँ आपको मिलेंगे 500 प्लस पावरफुल वर्ड्स, हर वर्ड के साथ उसका हिंदी और इंग्लिश मीनिंग, एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल सेंटेंस, एक विजुअल इमेज जो वर्ड को याद रखने में हेल्प करे, और साथ में उसके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स भी। यानी इंग्लिश सीखना अब होगा इजी, फन और अनफॉरगेटेबल। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सर्वाइल, इसका हिंदी में मतलब दासवत या चापलूस होता है। इंग्लिश मीनिंग इज एक्टिंग लाइक अ सर्वेंट, ऑलवेज ओबेइंग अदर्स। सिनोनिम्स आर स्लेविश, abject, menial, sycophant, toadyish, subservient, demure. Antonyms are imperious, arrogant, haughty, supercilious, lordly. Example sentences: He showed a servile attitude towards his boss. उसने अपने बॉस के प्रति दासवत रवैया दिखाया। Ominous, इसका हिंदी में मतलब होता है अशुभ या भयावह। English meaning is a sign that something bad is going to happen. Synonyms are threatening, baleful, doomy, inauspicious, menacing, portentous, depressive, sinister. Antonyms are unthreatening, auspicious, bright, propitious, prosperous, hopeful. Example sentences: The dark clouds looked ominous before the storm. आंधी से पहले काले बादल भयावह लग रहे थे। डिस्कॉर्ड, इसका हिंदी में मतलब होता है कलह या असहमति। इंग्लिश मीनिंग इज अ फाइट और डिसएग्रीमेंट बिटवीन पीपल। सिनोनिम्स आर कॉन्फ्लिक्ट, डिसहार्मोनी, स्ट्राइफ, डिसअकॉर्ड, डिसेंशन, डिसनेंस, कॉन्टेंशन, डिसिडेंस। एंटोनिम्स आर कॉन्कॉर्डेंस, concord, accord, agreement, harmony, peace. Example sentences: Political discord can divide a nation. राजनीतिक कलह एक राष्ट्र को विभाजित कर सकती है। Amenable, इसका हिंदी में मतलब होता है सहमत या आज्ञाकारी। English meaning is willing to agree or do what others say. Synonyms are conformable, docile, obedient, tractable, biddable, submissive, compliant, law-abiding, placeable. Antonyms are defiant, incompliant, intractable, recalcitrant, willful. Example sentences: She was amenable to new ideas. वो नए विचारों के प्रति सहमत थी। Recant, इसका हिंदी में मतलब होता है अस्वीकार करना या त्याग करना। English meaning is to take back something you said before. Synonyms are take back, unsay, withdraw, abjure, renounce, repudiate, retract, renege, repeal. Antonyms are adhere, admit, assert, contend, proclaim, confirm, endorse. Example sentences: He was forced to recant his statement. उसे अपना बयान वापस लेने के लिए मजबूर किया गया। कॉन्ट्राइट, इसका हिंदी में मतलब होता है पछताया हुआ या विनीत। इंग्लिश मीनिंग इज फीलिंग वेरी सॉरी फॉर समथिंग बैड यू डिड। सिनोनिम्स आर apologetic, compunctious, penitent, remorseful, repentant, rueful. Antonyms are remorseless, shameless, impenitent, unapologetic, pitiless, ruthless. Example sentences: He was contrite after making a mistake. गलती करने के बाद वह पछताया हुआ था। Pompous, इसका हिंदी में मतलब होता है घमंडी या दिखावटी या गर्वीला। English meaning is acting overly important or proud. Synonyms are arrogant, ostentatious, assumptive, imperious, pretentious, supercilious, cavalier. Antonyms are humble, lowly, unpretentious, diffident, introverted, timid.
Example sentences. His pompous speech annoyed everyone. उसका घमंडी भाषण सभी को परेशान कर रहा था. Impervious. इसका हिंदी में मतलब होता है अभेद्य या अडिग. English meaning is not letting anything affect or harm you. Synonyms are impenetrable, impermeable, tight, unpassable, airtight, hermetic, inflexible, unyielding. Antonyms are penetrable, pervious, permeable, negotiable, pliable, malleable. Example sentences. He remained impervious to criticism. वो आलोचना के प्रति अडिग रहा. कजोल. इसका हिंदी में मतलब होता है मिन्नत करना या चापलूसी करना. English meaning is to sweet talk someone into doing something. Synonyms are sweet talk, flatter, blandish, coax, wheedle, palaver, blarney, beguile. Antonyms are tease, harass, coerce, intimidate, compel, force. Example sentences. She tried to cajole him into joining the party. उसने उसे पार्टी में शामिल होने के लिए मिन्नत की. Forbearance. इसका हिंदी में मतलब होता है सहनशीलता या धैर्य. English meaning is staying calm and patient even when upset. Synonyms are patience, acquiescence, lenience, clemency, mercifulness, charity, empathy, philanthropy. Antonyms are impatience, intractability, mercilessness, reprisal, atrocity. Example sentences. His forbearance during tough times was admirable. कठिन समय में उसकी सहनशीलता प्रशंसनीय थी. Defamation. इसका हिंदी में मतलब होता है बदनामी या मानहानि. English meaning is saying lies to ruin someone's reputation. Synonyms are defaming, vilification, slander, aspersing, assassination, calumny, maligning. Antonyms are acclaim, accolade, applause, praise, esteem, veneration. Example sentences. The newspaper was sued for defamation. अखबार पर मानहानि का मुकदमा किया गया. Prologue. इसका हिंदी में मतलब प्रस्तावना या भूमिका होता है. English meaning is the introduction of a book or story. Synonyms are warm-up, overture, preamble, preliminary, introduction, preface, prelude, proem, prolusion. Antonyms are epilogue, envoy, postscript, conclusion, final. Example sentence is the book's prologue sets the stage for the story. किताब की प्रस्तावना कहानी की भूमिका तैयार करती है. Angular. इसका हिंदी में मतलब कोणीय या दुबला पतला होता है. English meaning is having sharp or pointy edges. Synonyms are skinny, lean, slender, lithe, scraggy, svelte, stringy, gangly. Antonyms are bulky, heavy, brawny, fleshy, paunchy. Example sentence is his angular face gave him a sharp look. उसका कोणीय चेहरा उसे तेज लुक देता था. Abstruse. इसका हिंदी में मतलब गूढ़ या कठिन होता है. English meaning is very hard to understand. Synonyms are complicated, arcane, esoteric, hermetic, recondite, profound, enigmatic, cryptic. Antonyms are easy, facile, comprehensible, apparent, evident, lucid. Example sentences. The theory was too abstruse for beginners. सिद्धांत नौसिखियों के लिए बहुत कठिन था. Frivolous. इसका हिंदी में मतलब तुच्छ या हल्का फुल्का या फिजूल होता है. English meaning is not serious or important, silly,
Synonyms are futile, puerile, foolish, negligible, trifling, trivial, incidental, paltry. Antonyms are decisive, overbearing, distinctive, prominent, eminent, illustrious. Example sentences: He spent money on frivolous things. उसने तुच्छ चीजों पर पैसा खर्च किया. Ethereal. इसका हिंदी में मतलब अलौकिक या सूक्ष्म होता है. English meaning is light, delicate, and almost magical. Synonyms are delicate, flimsy, immaterial, spiritual, impalpable, intangible, tenuous, heavenly. Antonyms are substantial, corporeal, ponderous, solid, terrestrial, mundane, earthly. Example sentences: The music had an ethereal beauty. संगीत में अलौकिक सुंदरता थी. Infamous. इसका हिंदी में मतलब कुख्यात या बदनाम होता है. English meaning is famous for doing something bad. Synonyms are disreputable, discreditable, ignominious, louch, disgraceful, despicable, detestable. Antonyms are reputable, honorable, decent, commendable, ethical. Example sentences: He is infamous for his crimes. वह अपने अपराधों के लिए कुख्यात है. Vivid. इसका हिंदी में मतलब जीवंत या स्पष्ट या चमकीला होता है. English meaning is bright, colorful, and full of life. Synonyms are visual, delineated, graphic, depicted, expressive, pictorial. Antonyms are indeterminate, vague, obscure, unclear, hazy. Example sentences: She gave a vivid description of the scene. उसने दृश्य का स्पष्ट विवरण दिया. Deplete. इसका हिंदी में मतलब समाप्त करना या घटाना होता है. English meaning is to use up until almost nothing is left. Synonyms are absorb, consume, exhaust, drain, abate, debilitate, expend, spend. Antonyms are renew, augment, enlarge, strengthen, enforce. Example sentences: The resources were depleted over time. संसाधन समय के साथ समाप्त हो गए. Levity. इसका हिंदी में मतलब हल्कापन या चंचलता होता है. English meaning is joking when you should be serious. Synonyms are silliness, flightiness, flippancy, frivolity, frothiness, festivity, gaiety. Antonyms are seriousness, gravity, solemnness, solemnity, soberness. Example sentences: His levity during the meeting was inappropriate. बैठक के दौरान उसकी चंचलता अनुचित थी. Amiable. इसका हिंदी में मतलब मिलनसार या दोस्ताना होता है. English meaning is friendly and easy to talk to. Synonyms are affable, agreeable, genial, gracious, mellow, amiable, cordial, benign, sociable, amenable. Antonyms are disagreeable, unamiable, ungenial, unpleasant, ill-tempered. Example sentences: He is an amiable person. वह एक मिलनसार व्यक्ति है. Homogeneous. इसका हिंदी में मतलब समरूप या समान होता है. English meaning is all the same, no differences. Synonyms are unchanging, cognate, connate, resemblant, commensurate, congenial, congeneric. Antonyms are disparate, distinct, imprecise, diverse, unlike. Example sentences: The population is homogeneous in this area. इस क्षेत्र में जनसंख्या समरूप है. Oblivion. इसका हिंदी में मतलब
विस्मृति या गुमनामी होता है। इंग्लिश मीनिंग इज being forgotten or completely lost. Synonyms are forgetfulness, innocence, ignorance, insensibility, unfamiliarity, preoccupation. Antonyms are recall, remembrance, alertness, cognizance, consciousness. Example sentence is The old actor faded into oblivion. पुराना अभिनेता गुमनामी में खो गया। ड्यूप्लिसिटी, इसका हिंदी में मतलब दोमुहापन या छल होता है। इंग्लिश मीनिंग इज lying or tricking people by acting two-faced. Synonyms are deceitfulness, cunning, deceptiveness, dissembling, guile, craftiness, cozenage. Antonyms are good faith, guilelessness, sincerity, reliability, virtuousness. Example sentence is His duplicity was exposed in court. उसका छल अदालत में उजागर हुआ। Emaciate, इसका हिंदी में मतलब दुर्बल करना या कमजोर होता है। English meaning is to become very thin and weak. Synonyms are cadaverous, gaunt, haggard, skeletal, wasted, scraggy, underfed, starving. Antonyms are healthy, chubby, obese, rotund, flabby, gained. Example sentence is The illness caused him to emaciate rapidly. बीमारी ने उसे तेजी से दुर्बल कर दिया। Discursive, इसका हिंदी में मतलब असंबद्ध या इधर-उधर भटकने वाला होता है। English meaning is talking in a scattered, confusing way. Synonyms are desultory, rambling, excursive, digressional, leaping, maundering, deviating. Antonyms are logical, coherent, consistent, focused, straightforward. Example sentence is His discursive speech confused the audience. उसका असंबद्ध भाषण दर्शकों को भ्रमित कर रहा था। Disparage, इसका हिंदी में मतलब निंदा करना या उपेक्षा करना होता है। English meaning is to insult or talk badly about someone. Synonyms are belittle, decry, denigrate, vilipend, censure, defame, malign, disgrace. Antonyms are acclaim, applaud, exalt, extol, glorify, laud, magnify. Example sentence is He tried to disparage his rival. उसने अपने प्रतिद्वंदी की निंदा करने की कोशिश की। Nullify, इसका हिंदी में मतलब निष्क्रिय करना, रद्द करना होता है। English meaning is to cancel or make useless. Synonyms are annul, avoid, abate, abolish, quash, rescind, vacate, abrogate. Antonyms are establish, legislate, enact, legalize, validate, endorse, ratify. Example sentence is The contract was nullified by the court. अनुबंध को अदालत ने रद्द कर दिया। Elucidate, इसका हिंदी में मतलब स्पष्ट करना या व्याख्या करना होता है। English meaning is to explain clearly. Synonyms are clarify, explicate, expound, get across, illuminate, illustrate, interpret, unriddle. Antonyms are obscure, cloud, confound, confuse, obfuscate, befog. Example sentence is The teacher elucidated the concept well. शिक्षक ने अवधारणा को अच्छी तरह स्पष्ट किया। Proliferation, इसका हिंदी में मतलब वृद्धि या प्रसार होता है। English meaning is a fast increase in number. Synonyms are accretion, accrual, addition, augmentation, expansion, increment, addendum, uptick. Antonyms are abatement,
decline, depletion, reduction, decrement. Example sentences: The proliferation of technology is rapid. तकनीक का प्रसार बहुत तेजी से हो रहा है। Adulation, इसका हिंदी में मतलब चापलूसी या प्रशंसा होता है। English meaning is too much praise or love for someone. Synonyms are idolatry, idolization, deification, worship, adoration, reverence, veneration. Antonyms are condemnation, disregard, loathing, disparagement, detraction, belittlement. Example sentences: The celebrity enjoyed the adulation of fans. सेलिब्रिटी ने प्रशंसकों की चापलूसी का आनंद लिया। Affable, इसका हिंदी में मतलब विनम्र या सौम्य होता है। English meaning is very friendly and kind. Synonyms are mellow, amiable, gracious, cordial, genial, sociable, amicable, gracious. Antonyms are disagreeable, unamiable, unpleasant, aloof, surly, boorish, choleric. Example sentences: He was an affable host. वह एक विनम्र मेजबान था। Turbulence, इसका हिंदी में मतलब अशांति या उथल-पुथल होता है। English meaning is shaky, unstable movement like in an airplane. Synonyms are agitation, turbulent, confusion, tumult, havoc, rampage, rupture, revolt. Antonyms are calm, peace, quiet, tranquility, stillness. Example sentences: The plane faced heavy turbulence. विमान को भारी अशांति का सामना करना पड़ा। Disdain, इसका हिंदी में मतलब तिरस्कार या अवमानना होता है। English meaning is looking down on something or someone. Synonyms are contempt, despite, scorn, detestation, loathing, hate, execration. Antonyms are admiration, regard, esteem, favor, respect, adulation, idolatry. Example sentences: He looked at them with disdain. उसने उन्हें तिरस्कार भरी नजरों से देखा। Virtuoso, इसका हिंदी में मतलब निपुण कलाकार या उस्ताद होता है। English meaning is a person very skilled in music or art. Synonyms are adroit, deft, delicate, dexterous, expert, facile, adequate. Antonyms are amateur, artless, unprofessional, unskillful. Example sentences: She is a virtuoso pianist. वह एक निपुण पियानो वादक है। Stoic, इसका हिंदी में मतलब सहनशील या निर्विकार होता है। English meaning is not showing feelings even in pain or trouble. Synonyms are tolerant, patient, forbearing, lenient, acquiescent, amenable, compliant, docile. Antonyms are impatient, protesting, complaining, quenching, fed up. Example sentences: He remained stoic despite the pain. दर्द के बावजूद वो निर्विकार रहा। Implacable, इसका हिंदी में मतलब अड़िग या कठोर होता है। English meaning is impossible to stop or calm down. Synonyms are adamant, dogged, inconvincible, obdurate, obstinate, perverse, stubborn, willful. Antonyms are agreeable, amenable, acquiescent, compliant, pliable, pliant. Example sentences: His implacable attitude made negotiations difficult. उसका अडिग रवैया बातचीत को कठिन बना रहा था। Cordial, इसका हिंदी में मतलब सौहार्दपूर्ण या मित्रवत होता है। English meaning is warm and polite,
friendly. Synonyms are amicable, collegial, comradely, genial, affable, convivial, gregarious. Antonyms are antagonistic, hostile, estranged, alienated, frosty, unsocial. Example sentence is, they shared a cordial relationship. उनका सौहार्दपूर्ण संबंध था. Assuage. इसका हिंदी में मतलब शांत करना या कम करना होता है. English meaning is to make someone feel better. Synonyms are allay, alleviate, ease, mitigate, mollify, palliate, relieve, soothe. Antonyms are aggravate, exacerbate, impair, intensify, hurt, injure. Example sentence is, he tried to assuage her fears. उसने उसके डर को शांत करने की कोशिश की. Terse. इसका हिंदी में मतलब संक्षिप्त या कटु होता है. English meaning is saying only a few words, short and direct. Synonyms are brief, aphoristic, elliptical, compact, laconic, pithy, succinct, concise, summary. Antonyms are circuitous, prolix, rambling, verbose, diffuse, wordy. Example sentence is, his reply was terse and direct. उसका उत्तर संक्षिप्त और सीधा था.